Tabata den oranan di ayera tardi ku sentral di polis a keda notifiká di un aksidente ku a tuma lugá riba krusada di Kaya AA Emerenciana i tambe Kaya Avelino J. Cecilia. Na yegada di patruya na e sitio a bin topa ku dos vehíkulo ku a dal kontra otro. Probablemente falta di preferensha tabata kousa di e aksidente aki. E personal di ambulans taba presentá na e sitio i a hasi chekeo di algun persona ku tabata keha di dolor. E personal di Caribbean Road Service tambe a keda pone na altura i a hasi e parti di e investigashon i registrashon di e aksidente. Mester a pidi presensia di un kran na e sitio di manera ku por a kita e vehíkulonan for di kaminda i habri kaya bèk. Pasando pa otro informe, tabata ta alrededor di mitar di 12 di ayer anochi ku sentral di polis a keda notifiká di otro aksidente ku a tuma lugá riba e krusada di kaya Monseñor Nieuwindt i tambe Nikiboko Zuid. Na yegada di e promé patruya na e sitio a bin topa ku un outo di famia i un pikòp ku a dal kontra otro Ku saldo di tres persona ku a resultá heridá. Mesora a pidi presensia di ambulans na e sitio ku a presentá ku dos ambulans. Na nan yegada mesora personal di ambulans a kuminsá na duna e promé asistensia na un di e víktimanan ku tabata drumí riba kaya pa despues atendé ku e dos otro víktimanan ku a resultá levemente heridá. Despues di a duna e víktimanan e promé asistensia a sali ku un di e víktimanan pa poliklinika pa tratamentu médiko avansá. E personal di CRS tambe a presentá na e sitio pa atendé i registrá e aksidente. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.